de France et d'Angleterre, qui à leur tour tissent et retissent leur histoire. D'autres ont été racontées dans d'autres temps. Le jour, elle se repose. La nuit. Elle passe les heures les plus voluptueuses dans les bras les plus aimants. Un soir, la tempête est si forte qu'il ne peut partir. Alors il lui écrit. Ton amant t'envoie le message qu'il aimerait mieux te porter lui-même, si le courroux des vents s'apaisait. Elle répond. Le ciel, tu le vois, est plus noir que toi. Ton retard me paraît bien. Et la mer, bouleversée par les vents, est à peine praticable pour les vaisseaux rapides. Je prolonge mon attente quelque temps encore. Voilà cette nuit. Souvent, je regarde si tes pas sont marqués sur le rivage. Que bouillonnent tes mugissements de la mer agitée. Je suis avant le sujet de mes entretiens pendant un temps aussi. Trois fois, je dépose mon vêtement sur la plage à rivière. Est-ce que mon bonheur a déjà quitté la maison? Je tentais de faire nu les veilleux trajets. La mer opposa son courroux à ma téméraire jeunesse. Mais la nuit dernière, le vent était plus doux. Des flots qui l'inondèrent. Pourquoi craindre ce qui ne devrait pas être? Qu'est-il arrivé pour que tu sois plus en garde contre les ondes? Pour que tu redoutes maintenant cette mer qu'autrefois tu bravais? Car je me souviens du temps où tu venais, quand elle était furieuse ou menaçante. Autant, ou presque autant qu'elle l'est aujourd'hui, je te criais alors. Avant que la tempête ne se calme, Léon, elle l'attend sur le rivage. Il plonge, cheveux il aperçoit sa lueur, s'y dirige avant l'ouragan. Mais soudain, la lumière s'éteint. Elle le cherche. Elle s'épuise. Toute la nuit, elle le cherche. Elle s'épuise. Il se perd. Elle le perd. Au premier lueur du jour, le vent est tombé. Héros s'approche du rivage. Son amour gît dans les eaux. Brûlante, elle dit. Vagues brillantes et claires qui doucement ont menacé les membres pâles et le gracieux visage de mon beau merci. Allez fièrement vers la haute mer dont le giron a derrière une si tendre l'épaule. Je m'y précipiterai moi aussi fièrement si j'y pouvais, comme vous, tenir mon idole entre mes bras. Oh, yeah.
La passion du désir est une agitation de l'âme causée par les esprits qui la dispose à vouloir pour l'avenir les choses qu'elle se représente être convenables. Ainsi, on ne désire pas seulement la présence du bien absent, mais aussi la conservation. Et de plus, l'absence du mal, le temps de celui qu'on a déjà que de celui qu'on croit pouvoir recevoir aux temps à venir. Enfin, je remarque cela de particulier dans le désir qu'il agite le cœur plus violemment que toutes les autres passions et fournit au cerveau plus d'esprit, lesquels passant de là dans les muscles rendent tous les sens plus aigus et toutes les parties du corps plus mobiles. Ces observations et plusieurs autres que je ne pense pas pouvoir dire ici me poussent à penser que lorsque le cœur fait une digression dans le corps, poussant les esprits animaux vers les nerfs de la sixième paire, cela conduit les sens qui se convertissent en nouveaux sens vers les nerfs de la sixième paire par le cœur, sans passer par le foie, et qui étant poussé avec plus de force que celui qui est dans les autres parties du corps, il y entre en plus grande abondance et y fournit plus de sang. Ce qui fait que les esprits passent aussi vers le cerveau, dont les parties sont plus agitées qu'à l'ordinaire. Et cela fait que l'esprit d'amour how sweet, how sweet, how sweet it is to love. Ah, guilty desire, and what pleasing pain, and what pleasing pain we through with fire, we feel a lover's fire. Pains of love are sweet. Go!
Move.
Which grows.